Duo angkutan, angkutan terakhir 44. Ah, di sini duo 44 dah. Kalau paku kulai-kulaian, anak pangku dibuaikan 39. Anak daro jo barapo lai? 22. Cakak singo jo macan, 58 ado, inam mati rusuah, 67 sabareh. Malenggo rampiang pinggang, salapan. Singkarak danau di Solok, 18. Gadih Jah, gadih nan Jombang, 30. 30 lah kalua tu. Alun deh, buah. 30, 53, ya tu dah duo lah, duo rumah. Ah, dapat satu lah, oke. 30 ajo, 53. Ya, masih kita lanjut, ya. Masih bermain dua baris. Ah, kita bermain dua baris, kita bermain dua baris. Nomor kan, pemenang. Ini tadi dia. Hai, mantap tu dah, dek, ya. Ah, dicocokan. Angko terakhir, rangkiang di kabun bungo 13 ado. Dicocokkan basamo-samo. Kaluak paku kulai-kulaian, anak di pangku dibuaikan 39. Nomor 49. 49 di kantokan. Baik, kita masuk lagi di Bogor, nomor 49, kita bermain dua baris. Yang mana cuti 49, silakan diantar ka muko, berhubung adi-adi, ya. Jadi, kalau ado baduo, batigo, kan, tetap diundi, ya. Nomor terakhir, 49 ado. Tu deh, komponen cak bana. Dalam satu kolom, ya. 49 ado, ka dibawo pai ka malam. 36, sapangga poso ilang limo baleh. Balajar dari kesalahan, ya, Pak, ya. Itu pasti, ya. Kolomnyo sabalah kateh. Silakan lihat layar. Kalau ndak ado, angku basorak, ya, Bapak, Ibu. Yang terakhir, 47 ado. Inam carubek, 64. Sipolan jo sipolit, 88. Sakali sanak tarimo, 25. Inam palayan seksi nomor 6. Sabaris baru tu, ah. Tarang hari, tarang bulan, 14. Mailek maisok candu, 31. Talua kacuang di muaro, 50. Gugur bungo palamboyan, 79. Subsidi bakacamato, 85. Lah duo baris tu, ah, tingga sabaris lai. Rangkiang di kabun bungo, 13. Rowana semok bajoget sibinah kayu, 20. Monyet lego sakandang, 33. Panglimo urang kayu tanam, 56. Anak urang talang balumuik badeta basolok balango, 75. Ya. Memang aku satu kolom ni baliau angku buat satu permainan, di rantang Bukik Jalo nan gagak dalam padi. Kalau sabanyak ko, kalau indak picayo mah. Ah, kan lah kito ketemu samo-samo tadi dah. Ba, kito agiah dah, ba. Ah, sorry, masuak lah. Katakan aja lah. Iya. Ah. Kan disumbang lagi dia kan? Disumbang aja, Pak. Lah. Kalau lah masuak, pacah parik duo M ko, tu jauah sumbang lai ko jadi. Iya, iya. Ai, untuang. Bapak, parik tu masuak santa ko. Di sumbang jauah dia nah. Masuak, oh, pambuka pintu, ya, ya. Pambuka pintu lah, nado lah, ya. Ya, selamat menikmati, Pak, ya.